Inuugataaseq. One man. Sinnattoq ataaseq. One dream. Juullimi. This Christmas. Henrik sinnattunilu. Sooruna! Hallo. Hej Henrik, Zachariasiuna. Angaju Lennartsen Green, Anna Marie Olsen, and a bunch of other great actors. Henrik sinnattunilu, December 25th, 7th of January ilanngullugu Katuami. Sinnattutit uperiuaannakkit. Illup Henrikitiga.